Hola, bienvenidos al podcast Dentalmente. Soy el doctor Gabriel Carrillo y bueno, estamos en este capítulo que es la segunda parte del capítulo donde iniciamos el bruxismo como una entidad muy importante que no tiene que ver con enfermedad y que tampoco tiene que tratarse. En este capítulo vamos a ver cómo se relaciona el bruxismo con otras enfermedades, ya sea como un síntoma de la enfermedad o signo que puede ser previo a la enfermedad o nos puede estar anunciando que tenemos algún problema de salud, ¿sí? Y aún así no se considera como un problema de salud, simple y sencillamente nos puede estar alertando algún problema de salud o simple y sencillamente nos está anunciando que una enfermedad está por aparecer. Para lo cual vamos a estar tratando de mencionarles enfermedades o cómo funciona el bruxismo o cómo nace el bruxismo. Y para eso cabe mencionar que en el capítulo que platicamos al respecto la vez pasada, hablábamos que los dientes realmente no juegan el factor desencadenante primordial del bruxismo. Simple y sencillamente esto tiene que ver con las fases, con las etapas del sueño. Y los dientes son la zona donde se manifiesta, donde se desencadena el bruxismo. El bruxismo, insisto, es una cuestión de el trastorno o desórdenes del sueño. Bien. Un artículo que se publicó en el 2021 que es muy bueno, que se llama Las bases neurofisiológicas del bruxismo, nos habla de lo siguiente. Hay un núcleo que se llama el núcleo mesencefálico, es un núcleo que está ya propiamente en el sistema nervioso central. Ese núcleo recibe toda la información que está en un tejido alrededor de las raíces y en los músculos que sirven para apretar y abrir la mandíbula. Toda esa información que nosotros tenemos cuando comemos, cuando abrimos la boca, se va a ese núcleo. Y este núcleo va a mandar toda la información a una estructura que a últimas fechas se ha mencionado de manera muy importante y se ha investigado mucho, que es la formación reticular, ¿sí? Y esto tiene que ver en muchos sentidos con las neurociencias, insisto, en muchos ámbitos que, bueno, de momento no es el tema que nos tiene aquí reunidos. Pero esta formación reticular ascendente es una área muy importante en cuanto a que es el filtro de información que nos llega a lo que percibimos, ya sea visualmente, auditivo, en cuanto a la palpación y, bueno, en este caso, en cuanto a la masticación, para que este núcleo que les menciono es el núcleo mesencefálico, que tiene que ver, insisto, con la masticación y con la apertura y cierre a la mordida, va a llegar la información a esta formación ascendente y ahí se va a liberar sustancias como lo que es la acetilcolina. ¿Por qué les menciono la acetilcolina? Porque este neurotransmisor tiene relación con el apretamiento de los músculos, tiene relación con la liberación de la sudoración y de la saliva, que vamos a ver más adelante la relación de la saliva, tiene que ver con la adrenalina, que tiene que ver con el estrés, y también tiene que ver con el glutamato, que el glutamato es otro neurotransmisor que excita a las fibras nerviosas y en este caso va a tener una vía directa a las cortezas, una parte, no toda, una parte a las cortezas cerebrales. Las cortezas cerebrales son las áreas del cerebro que tienen muchas funciones, pero en este caso la función que tiene es mantenernos despiertos. Entonces, en este cóctel químico que se presenta cuando estamos despiertos, cuando vamos a dormir tienen que disminuir estas sustancias. Subirán otras sustancias como la serotonina, la galanina,
Algunas otras sustancias subirán y hay un equilibrio. Sin embargo, cuando esta sustancia reticular ascendente se ve activada, ha sido activada porque nosotros chocamos nuestros dientes o apretamos nuestros dientes, es decir, activamos los músculos, y esta sustancia o formación reticular ascendente se activa por apretar los dientes. Al apretarlos va a liberar todos estos neurotransmisores que les acabo de mencionar y va a mantener las cortezas activas, ¿sí? Esto va a permitir que las cortezas siempre tengan un nivel de actividad y este nivel de actividad va a permitir que haya funciones respiratorias, que haya funciones cerebrales, obviamente, y cardíacas. Esto se los comento porque hay dos implicaciones muy importantes. Una, esto nos habla de que el bruxismo es parte de una función del cuerpo. Y dos, que pacientes que llegan a perder todas sus piezas dentales y no utilizan placas, pierden esa actividad de las cortezas cerebrales y caen en un mayor riesgo de poder desarrollar lo que es demencia, ¿sí? Entonces, pacientes que no tienen piezas dentales y no utilizan sus placas, no activan esta sustancia o formación, se conoce de estas dos formas, reticular ascendente, no activa a estas cortezas y se pierde una oportunidad de que se estén activando estas cortezas. Y bueno, hay un factor de riesgo. Ahora, que el bruxismo también es considerado un factor fisiológico o un factor funcional, en esta gráfica que quiero que veamos aquí, en este estudio, veamos qué es lo que sucede. ¿Por qué? Porque se habla de que el bruxismo también es una función protectora para la respiración y para la actividad cardíaca en los pacientes. Por ejemplo, en este estudio se habla que de 4 a 8 minutos antes de que el paciente caiga en los movimientos musculares, empieza a haber una actividad cardíaca, una actividad del corazón, que va a preceder, obviamente, a lo que es el bruxismo, de 4 a 8 minutos. Posteriormente, 4 segundos antes, empieza a haber una actividad cerebral, ¿sí? Posteriormente, 1 segundo antes de que empiece el bruxismo, empieza a haber un aumento en lo que es la frecuencia cardíaca, es decir, en las palpitaciones del corazón. Y menos de 1 segundo antes de el bruxismo, empieza a haber un aumento en el tono muscular. Posteriormente, inicia el bruxismo y luego el apretamiento. ¿A qué quiero llegar con esto? Que el bruxismo no se puede eliminar porque es parte de una función protectora y que además, posteriormente a esto, va a liberar una sustancia o un neurotransmisor que se llama GABA y este también va a inducir sueño. Entonces no se puede evitar que los pacientes que desarrollaron o que tienen el bruxismo se les puede eliminar porque sería parte de eliminar el sueño y eso pues no es posible. Y como les dije en el capítulo previo, el sueño o los trastornos del sueño son los que provocan el bruxismo. Aquí hay o podría haber una confusión, ¿sí? De alguna manera el bruxismo puede ser protector o también puede ocasionar problemas como vamos a ver ahorita. Sin embargo, no se va a eliminar. ¿Cuál es la ventaja, entre comillas? Que al paso del tiempo en gente mayor, la frecuencia de los eventos del bruxismo nocturno, porque hay un bruxismo diurno que tiene otras implicaciones, estamos hablando del bruxismo nocturno, tiene otras implicaciones y al paso del tiempo las personas van a empezar a tener menos eventos
de apretamiento. Bien, ¿qué sucede y qué implicaciones tiene con otras enfermedades? Bueno, nosotros conocemos un fenómeno que se llama apnea obstructiva del sueño. ¿Qué es esto? Es una dificultad para poder respirar mientras el paciente o los pacientes están durmiendo, ¿sí? Y aquí también en investigaciones se ha encontrado que puede tener relación entre el bruxismo y la apnea obstructiva. Hay investigadores que dicen que son independientes. Hay otros investigadores que hablan que tienen una relación mutua. Es decir, que cuando el paciente va a tener un evento de bruxismo, minutos antes el paciente deja o tiene eventos que deja de respirar. Y después viene el bruxismo. Y luego hay otras investigaciones donde hablan que la apnea central, es decir, cuando tienen algún problema a nivel cerebral, el paciente bruxa o aprieta los dientes y después deja de respirar, ¿sí? Y hay casos o reportes donde el bruxismo o la apnea, que es que no pueden respirar el paciente, se presentan de manera o independiente o en el mismo tiempo. Entonces, pacientes que roncan, pacientes que tienen dificultad para respirar, no son candidatos a utilizar guarda. Entonces, es importante conocer si el paciente ronca. Es importante conocer si el paciente tiene dificultad o para de respirar en las noches. Es importante conocer si el paciente tiene reflujo gastroesofágico, si tiene presión arterial elevada, ¿sí? Porque esas son condiciones que pueden agravarse o mejorarse con el bruxismo. Entonces, el guarda debe de tener ciertas características para no empeorar enfermedades preexistentes, ¿sí? Por eso es importante que a la colocación de un guarda se deba de saber y hacer un cuestionario previo para no agravar problemas de este tipo. O si el paciente que nos va a visitar tiene alguno de estos problemas, nosotros saber qué tipo de guarda hacer para mejorar estas condiciones. No solamente el guarda tiene que ver con dolores de cabeza, cuello, incluso de espalda, ¿sí? Y como parte final, yo quiero hacer lo siguiente. Nosotros podemos ver en pacientes con bruxismo caras hinchadas, podemos ver la mitad de la cara un poco inflamada, podemos ver incluso la doble barbilla. ¿Por qué? Porque la inflamación de este músculo hace que el drenaje linfático se obstruya y se inflame, cosa que se puede ir resolviendo dependiendo de la condición específica, y esto lo podemos resolver parcialmente o en ocasiones de manera definitiva los dentistas. Bien, si te interesaría que hubiera una tercera parte donde nosotros te pudiéramos explicar cómo la tecnología, es decir, las pantallas, los celulares, nos afectan en cuanto al bruxismo, cómo los problemas gastroesofágicos se pueden potenciar con el bruxismo o el bruxismo potenciar estos problemas, te vamos a pedir que esa tercera parte va a depender de que tú nos lo solicites y con mucho gusto podríamos nosotros hacer una tercera parte, y también cómo disminuir en la medida de lo posible que estas alteraciones del sueño puedan beneficiarnos con algunos hábitos del sueño, como el empleo de ciertos lentes, con ciertos hábitos de sueño, con el empleo de ciertas aplicaciones, algunas sin costo, que podemos utilizar en las noches para que nosotros podamos saber si roncamos o si tenemos riesgos o factores de riesgo en nuestra salud, o si somos o no candidatos para guarda. Esa tercera parte definitivamente será
por solicitud de ustedes, que agradeceremos que nos puedan seguir y que nos lo puedan solicitar. Te pedimos que nos sigas en nuestros canales por medio de YouTube, por Spotify y Apple Music. Estamos para servirte en calle Esmeralda número 8, Colonia Las Brisas, San Miguel de Allende, y que nos sigas en nuestro canal Dentalmente. Gracias.